kedua, puasa yang tak diterima oleh Allah, yang didoakan oleh malaikat Jibril. Jibril yang mendoakan, Nabi yang mengaminkan. Oh ya Allah, ya Karim. Yaitu seorang istri yang durhaka kepada suaminya. Ini posisinya juga sama. Sidroe inong teumeureuka bak lakoe nyoe kakak, hana musti beutasipak lakoe. Hana musti beutadot-dot lakoe. Etoh cit teungku sama ngon posisi aneuk ngon mak bunoe. Apabila sidroe lakoe ka mulai takot keu inong, sadarilah ketika itu istri ini sedang durhaka kepada suaminya. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe nyang hana takot keu inong? 90. 90 padit persen ah. Nyang takot kon nyang hana takot. Nah kan? Rab rata-rata lakoe yo keu inong. Takot keu inong. Nyoe abang, kita membuka jalan untuk istri kita supaya mereka duduk di neraka Allah. Tanyoe meurasa takot manyang keu teungku, meunyoe han tatakot, enteuk iprih tanyoe. Enteuk meunyoe teukeudeh tapeubuet ju nyang galak-galak até tanyoe, enteuk meuhop ngon tanyoe, pré tanyoe. Hana tateumeung pajoh bu. Inilah. Nyoe kakak-kakak, ibu-ibu ya, ibu-ibu terutama ibu-ibu. Ya, ya. Walaupun banyak amal kalian, majelis taklim kalian datang, wirid Yasin kalian yakin, tahfidz Quran kalian, bila suami takut kepada kalian, itu sama artinya kalian menakut-nakuti suami, dan suami ketika itu istri berada di posisi seorang yang durhaka kepada suaminya. Ingat, nyoe bék peudiyeu lé lakoe takot keu tanyoe. Woe inoe tu pakat ju. Nyoe bang, mulai singoh beungoh bék yo lé keu lôn. Hana kudot-dot lé. Ramé kamoe lakoe nyang kon awak biasa, kamoe teungku-teungku. Oke, meu'ah Ustaz, oke, meu'ah Ustaz. Banyak kita teungku ini yang bukan masa, bukan takut apa lain, pokok cit, oh, takut nyoe. Ha, gini. Itanyoe kadang-kadang tu kon, gini. Beu-o tameudakwa ngon inong. Seubeutôi kon beu-o. Cuba kalon. Ketika inong beungéh bak tanyoe, perasaan tanyoe hana mangat. Baper bawa perasaan kita. Walaupun teungku. Teungku mangat geuseumeubeuet. Minta maaf, minta maaf saya. Nyan tanda hantom ah. Meunyoe teungoh mangat geuseumeubeuet, ah, teungoh paih rumoh. Nyoe sabe-sabe tanyoe bèk keu-keu bak gob. Meunyoe teungoh meulolokan jih keudeh kon keudok, nyan baleueh mupake ya. Teubak hana mangat. Walaupun kami seorang ustaz, sidroe teungku, hana mangat. Bak jalan emosi tinggi. Pakon? Meunyoe lheueh mupake ngon inong bak jalan hana paih nyoe. Maka ipak nyoe kakak ibu, nyoe minta maaf, minta maaf ya. Pakon kamoe agam nyoe pijut-pijut? Menderita batin sebenarnya kami. Ha, rab rata-rata aneuk ureueng Aceh nyan tumbon inong ngon lakoe. Cit kalon. Lakoe 40, inong 80. Mujungkat onda di damé. Nyoe bibi pancing. Pakon? Kamoe meu'en perasaan makan hati. Sebab walaupun le tapajoh bu, tapi kalau hati han timang, han jeuet keu darah daging. Angkai nyoe, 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 ibu-ibu. Nah, ya. Jadi, nyoe masalah jih kon nyan. Puasa beugeuteurimong, syuruga preh tanyoe di akhirat, kemudian usahakan jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Itu aja.